Toute une vie, 1949. Fragment. Le temps était aux aurores boréales, invisible dans les salles d'attente du dictionnaire. Tu lançais le manifeste du surréalisme, comme une bombe explosant en vol de paradisier, faisant le vide dans la basse-cour. Et les éclats atteignaient au passage quelques dignes vieillards à la trogne d'élégie qui soupiraient en ajustant son regard empuré. La poésie perd ses tripes et ses voyous marchent dessus, sans imaginer que son perroquet empaillé couvait toutes les mythes qui paradaient sous son crâne. Les hirondelles des mots qui ouvrent les persiennes du matin s'envolaient à tire-d'aile, franchissant les déserts de squelettes polis par les vautours, où l'artichaut des oasis, dressant sa fleur d'apéritif, surgissait comme un lion rebelle à leur passage, et revenait chaque saison plus agile qu'un cri, plus sûr d'annoncer la naissance des eaux claires. Le rêve, libéré du cachot où les araignées à face de Christ emprisonnaient ses gestes, courait à travers la maison qu'une vague angoisse assiégeait. Les chaises allaient-elles sangloter, la fenêtre jouer au poker? Dévalant l'escalier comme un torrent charriant ses truites, il descendait la rue pour la révolution surréaliste, armé de son seul regard à arracher les serrures, et se mêlait aux passants couleur de nuit tombante. « D'où vient, disait-il, ce banc où je m'assieds et qui me suit comme un jeune chien? Qui me parle dans le tronc de cet arbre pour me donner l'heure des baignades de lucidité dans des eaux d'éclairs? » Et des lueurs d'aube teintées de rose et leur visage de mineur. Liberté, liberté, couleur d'homme, avais-tu déjà crié au milieu d'oreilles en ciment armées, qui méditaient de nouveaux tabous pour étayer la ruine des barrières, élevées entre l'homme qui prend et la femme qui donne? Pour avoir trahi celui qui les avait sortis des tourbières et des gouffres scintillants d'horreur, tous les dieux sont tombés en poussière de textes qui tentent de ternir les corolles naissantes et d'obstruer la fontaine aux ailes de vent du matin où s'abreuve l'homme des bois et l'insoumis à tout ordre, la fille des rues et celle qui se sait tout un monde consubstantiel à l'homme. L'amour dissipe sans cesse la nappe de gaz. Acharné à sa perte, honneur à chant d'esclaves jouissant du fer qui le marque, péché à croissement de corbeaux fiantant dans les alcôves, préjugé jetant dans l'ombre un poignard entre deux épaules penchées pour un baiser, et toujours l'or qui ne fait pas même de beau dentier pour vieillard à légion d'honneur. Tour à tour lui lancèrent le lasso qui devait l'étrangler. Mais toujours, l'amante les déchirait de ses dents de volcan, car c'est elle qui conquit à la pointe de ses seins la liberté de son baiser. Sans rite imprimé sur papier de contrainte par corps, sans rien autre que le partage primordial du feu qu'aucun déluge n'apaisera. Car toute la liberté exsue de fouet et chiourme si l'amour a des devoirs qu'il ne se connaît pas. Tout était dit de l'amour, depuis les onomatopées jusqu'aux formules qui le condensent, depuis l'étincelle enflammant les lacs dorés de soleil, bouleversant l'insondable forêt des chevelures secouées par la tempête, magnétisant les corps de farine et les esprits de lémuriens se hissant sur les grands arbres, jusqu'à l'horizon drapé d'un crêpe dont chacun d'eux tient un coin. Tout était dit, sauf les mots qui déchirent les voiles déteints par les larmes et dégagent les étendues aux mille mirages que chaque pas rend plus certain de palper. Plus de conscience, toujours plus de conscience de l'amour. De toi, comme un buisson explose de tous ces oiseaux, fuse ce commandement qui extrait l'amour des cavernes obscures, suintant la cervelle encrassée d'encens, et lui dit, toi le premier, tant que l'homme, sa compagne à la main, n'aura pas exploré tes forêts que n'habite aucun monstre, remonté tes grands fleuves de soie ou de chaudières surchauffées, escalader tes pics au-delà des rêves, en oiseaux des îles flottant sur leurs versants, pour d'en haut contempler d'un coup d'œil d'empereur le monde qui lui offre la possession de ses bras de feu et d'ombre mêlées. La liberté ne sera qu'un demain. On rasera gratis.